Hi my dear aspiring professional profitable trader. Today is uh, uh, Thursday, February 14, 2019. And let me show you the four profitable amazing trade that I took. Okay? My friend, this is the market profile of yesterday's session. Yesterday we opened it in gap up, then market closed the gap because you can see the uh, market went just to the previous uh, uh, Tuesday, Tuesday uh, high here, and then stayed in a range. There is the most important level from yesterday's session that is this magenta line here, as you can see. At uh um, 2:30 pm uh, Italy time, as you can see, there was a big release of the uh, news. Important news that market went uh, very strongly on the downside. And as you can see, the move started just from this magenta line, my friend. So we got two overnight distributions. One distribution is here, another distribution here, and this dashed uh, serial line. Here is the line that divides the two overnight distributions. My friend, let me show you what trade I took for the first session. Well, this is five buy pending order just three minutes after the opening. Why, my friend? Because I saw these the, three big buy imbalances that for me were the most important dynamic support for a trade a quick scalp long from here just at the blue line that is the overnight low. So market executed my order. As you can see my stop loss was just below this two stacked at buying balance that was the most important dynamic support at the point and my target is one tick below the overnight low. This light blue line. Okay, market as I entered, I start to manage the trade on the 1 minute P2 session chart as you can see in 1 minute, 2 minute, 3 minutes 4 minutes market went straight to target so i closed my first profitable trade with five contracts long with $500 of profits let me show you now the second profitable trade now we are at 10 uh, minutes into the session i place five sell pending orders here at the breakout of this red candle this is uh, an entry uh, on the midpoint and on this cyan uh, sorry on this magenta dashed line this is aligned the divide to distribution from last Tuesday uh, pizza session uh, range session sorry so market after entering into the Bernard range above this light blue line market wanted to go lower and so market executed my stop loss was just above this uh, swing high my first the three target are here at this level and my last target is with two contract here i will let you i will show you later in the market profile picture why i put my last target here so market went in middle in my direction then market really up bounce from just this tiny little black line one tick above the overnight low that is the midpoint of last tuesday p2 session low and uh, story last tuesday p2 session and the market at this point started to go Lower took my first three target at this point. I move my stop loss from here. Just one tick uh, back even plus one. And then market I place another contract here as you can see. another target, one tick above the early morning low of the P2 session low. Market took even this target. And then I decide to move my trading stop profit from here just one tick above here, this big 100 1732 sell orders. And as you can see. This is market profile. This is the last Tuesday session. My last target was just on tick above this midpoint of one previous se a session midpoint. Okay. And uh we were opening this big gap down. As you can see, market opening here in this big gap down compared with uh, yesterday the yesterday pre-session low. We were in this big gap down, okay. So my turning stop profit is just two ticks above this big sell imbalance here. And Mark unfortunately stopped me on turning stop profit, but doesn't matter because I closed my second profitable trade with $1,237. So let me show you the third profitable trade. Well, my friend, I placed five pending buy order. I break out this raw suck when market penetrated again the light blue line that is the overnight low. So I knew that this pullback was a weak pullback. So market needed to go higher. So I put, placed five By pending order, market executed my order. My stop loss was just below this raw hook on the one minute candlestick chart. My target is one tick below the orange line. The orange line is the opening of today's session. Market as I entered, moved higher. I placed three contracts as in the middle of this distance, okay, for saving some profits. Market took my first three contracts. At this point, I moved my stop loss from just below this raw hook long. Just a break even plus one, or one tick below the light tiny black line that is the midpoint uh, that uh, last Tuesday pit was session, and then market boom went to take my target so i close the third profitable trade with 173.75 so my friend this is what happened when you really trade tra are trading future stock option detoxified in, in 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 flow with the market with godly power my friend thanks to my amazing diversification for traders let me show you the last profitable trade the fourth trade i placed just one buy order here at this level because there was this double top so Market executed the order. My stop loss was just here. A structural stop loss on this last uh, long. Okay, my target was just on tick below the ATH, the overnight electronic session midpoint. Okay, one tick below the overnight midpoint. Well, this is the yes, the session low. Uh, market wanted to close the gap, as you can see, the big gap uh, down opening. So market, as you can see, was destined was was destined to go higher. Mastroplos was just here in a structural level just below this uh, uh, magenta line from last Tuesday session to this session and uh, when i saw this bounce just from this big mm, serial line it is the 200 simple moving average from the daily pitusa session chart i knew that this pullback was a weak, weak pullback so market wanted to go higher so as you can see this was a weak pullback market Came lower, I entered with another buy contract. So at this time I put one target here, one tick below the, this uh, double top, and my last target is still here. So after my entry, market went. This is the 5 minute candlestick chart. As you can see, this was a beautiful trap for short sellers that went short and were trapped. This is why the market then accelerated because these sellers were trapped and needed to cover back their position by buying. and this is why market accelerated as you can see market went to target with my fear contract i moved my stop loss from here just a break even plus one. and then i was waiting for the market at 35 seconds from the close of this candle i was waiting for the opening of the third 30 minute candle market opened. big buy and balance are just on this big very weak level of resistance this tiny dashed uh, serial line that is the line that divide the overnight upper distribution from the overnight lower distribution and this tick Uh, serial line is the 200 uh, simple moving average of, of the sp mini 500 in the daily chart as you can see market uh, opened market uh, showed a sequential decline which choose target buying balance and cot here showing that sellers are entrapped and market start to go high and went uh, Higher, I raised a little bit my trading stop profit and market. Then went close to my target, it took my target and then closed the gap. As you can see, and I closed my trading session with $2,025 profit. So, if you really want to trade like I do, or even better, future stock option markets and trade with godly power in total flow with the markets, my friend, change your life now, change the life of your family, change your trading career for the better. Contact me now, write your story now, and send your story at the link below this video, my friend. Thanks to my amazing notification for trader. I will help you to trade with godly power in financial market. Okay, if you really want to change your life, trading career, your family uh, situation, contact me now because I'm the only one in the world that I can really help you to trade in the flow with godly power in financial market. My friend, I wish you big juice, the fatty profits and every single staff very soon. Ciao from Almighty and see you tomorrow for the next profitable trade. Ciao!